vakalevu, ni yadra vinaka tale ena siga nikua. Au kila ni Kalou levu ga oqo, o koya e veivakabulai tiko, e rawa ni vukei keda tiko meda vakarau tale meda na veirogoci ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai, ni kalougata, vinaka vakalevu vei kemudou au dau cavuta vakawasoma mai na koro mai Viani. Dou kalougata, Tata Simi, Tata Levu, Ratu, kei na nomudou dui matavuvale, Tata Yapai, Tavale Tukai, Tata Dara, Tata Dilo, dou bula vinaka kei na nomudou matavuvale. Tana kei Tata Selea, ni bula vinaka ena siga nikua. Nana Manuka, na vanua drau tiko kina oqo, Tata Sevi mai Nasinu, Momokope, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau vakarorogo tiko mai, meda veivakananumi tiko. Jisu sa voleka ena mata ni kato. Rabe, ni Adi, na vanua dou tiko kina, dou kalougata, dou bula vinaka. Da veivakananumi tiko, meda masuta tiko na nona Yalo Tabu na Kalou. Baleta ni o koya ga oqo na Kalou, kemuni na wekaqu lomani. E sega tale ni dua na ka. O koya na Kalou Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Lewe tolu ga na Kalou mai lomalagi. Ia ni sa tiko na Kalou na Tamana, vakacegu ira na Isireli. Sa tiko Jisu Karisito, era vakasaqarai koya na tamata kece sara. Ia ni sa tiko na nona Yalo Tabu na Kalou, cava o sa cakava tiko vua? Cava o cakava tiko vua? Tukituki tiko ena katuba ni lomamu kei na katuba ni yalomu. Vei kemudou mai Nause, mai Buca, Taveuni, vaka tale ga kina mai Wainibuka, raraba. Wekaqu lomani, eda veivuketaka na kena cakacaka ni tukuni o Jisu Karisito kei na nona vakarau me lesu tale mai. Yalo Tabu cakacaka ena noda bula. Eda wasea. Wasea yani. Wasea yani. Facebook, se na vatavata ni veiqaravi oqori e tiko vei iko, e volamata. Tukuna tale vei dua, kerekere, rogoca oqo, rogoca oqo, baleta na itukutuku ni bula. Vukei iko tiko, vukei au ena siga nikua, me rawa ni daru vakavakarau kei na nomuni. Ni bula vinaka, ni kalougata tiko. Dua na noda masu, kemuni wekaqu lomani. Turaga, vakarau tale me keimami veitalanoa me baleti kemuni. Ni vukei keimami na nomuni Yalo Tabu, me rawa Turaga ni tarai na bula malumalumu oqo, vakarau ki na nomuni lesu tale mai. Vukei au na nomuni tamata ivalavala ca, ni gusumuni tiko, Jisu na iVakabula. Amen. Kemuni na wekaqu lomani, me vaka au sa dau tukuna wasoma, da veivakananumi. Kena ibalebale, kevaka au na tukuna tale mai dua na ka au sa tukuna tau, sa oti, eda vakananumi tiko. Se vakacava? Ena rawa ni na tautauvata tiko na ka au tukuna. Kemuni na wekaqu lomani, e cava? Vakananumi. Da vakananumi baleta na cava, kemuni na wekaqu lomani? Da tamata ivalavala ca. Sega tale ni dua na ka. Era dau vakananumi ga, kemuni na wekaqu lomani, na tamata lialia. Tamata lialia era dau vakananumi. Ia ni sega na nona Yalo Tabu na Kalou, eda lialia, dodonu meda vakananumi. Se vakacava? Eda veivakananumi. Vei au, kemuni, da na veivakananumi tiko. Baleta ni cava? Ni da tamata lialia, tamata ivalavala ca. Bulataka tu na bula velavela. Da na veivakananumi tiko. Baleta ni cava, kemuni na wekaqu lomani? Na tevoro e cakacaka tiko. Sega ni oca o koya. Sega vakadua ni oca. Raica mada na bula e bula mai kina. Sa bula sara mai na gauna nei Ivi kei Atama, rau na tukada. Sa bula tu mai qo, sa bula tu ga mai qo, me yacova mai qo na tevoro qo, kemuni na wekaqu lomani. Kevaka sa bula tu mai na veiyabaki taucoko sa voleka mai, 6000 na yabaki qo na bula tu na tevoro qo, kemuni lomani. Ena sega ni oca, baleta ni cava? Baleta ni o koya vinakata o koya me vakamalumalumutaki iko, vakamalumalumutaki au. Me rawa tale ga Turaga, me rawa tale ga vei iko vata kei au, me daru vakamai ki na ivotavota sa vakarautaki tu vua na bukawaqa. Ya na nona ivotavota ga na tevoro, sega ni nomu, sega ni noqu. Kemuni na wekaqu lomani, e? Vukei keda tiko meda qaqa tiko. Se mani vakacava na dredre lako curuma, koya na Kalou levu qo ena turaviti keda tiko. Baleta ni koya sa mai mate oti ena vukuda. Au vakananuma tiko na ka e kaya ko Jisu mai na kauveilatai. Mani, e yaga li na nona mate Jisu Karisito? E yaga li na qaqa nei Jisu Karisito? Sa yaga li na nona mai mate o koya ena kauveilatai oya? Sa yaga li tiko na nomu bula? Se e sega tiko ni yaga na nomu bula? Kemuni na wekaqu lomani, nona sa mai mate o koya, kemuni na wekaqu lomani, e sega vakadua ni rau sa bau veibiu kei koya na Kalou levu na Tamana. Au sa dau tukuna vakawasoma. Au na tukuna tale, kemuni na wekaqu lomani. Sega vakadua ni rau veibiu kei Tamana. Rau qai lai veibiu ga rau ena kauveilatai, na gauna sa lili tu kina o koya na kauveilatai. Sa qai kaila o koya, kainaka o koya, Ilai, Ilai, lama sapakatanai, noqu Kalou, noqu Kalou, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Gauna lekaleka wale ga ya, kemuni na wekaqu lomani, cava? Sa qai lai vakila kina o koya ni sa biuti koya na Tamana. Io, keda qo, kemuni na wekaqu lomani, na gauna da sucu mai kina, me yacova na gauna da sa mai qase qo, cava? Sa bau masuta tiko na nona Yalo Tabu na Kalou. Koya tukuna o Jisu, au na lako, au na tala tale dua tale na daunivakacegui me tiko vata ga kei kemudou, ka sega ni mudu. Kemuni na wekaqu lomani, e cava eda masuta tiko? Ia qai cava? Sa na yaco, sa na ca cake tiko ga na bula ni vuravura oqo. Baleta ni cava? Sega na Yalo Tabu veiliutaki ena nona bula. Jisu, dua ga na gauna lekaleka a lai dabe o koya na kauveilatai. O koya tiko ga na gauna lekaleka ya, kemuni na vakalomani, e tu vua na qaqa, na kaukauwa, qai kainaka kina o koya, kua, daru na tiko kina na Parataisi. Se mani vakacava na nomu bula ivalavala ca, kemuni na vakalomani, se mani vakacava na ka o nanuma o iko, na ka o cakava tiko, vakatarai koya na Yalo Tabu me veiliutaki ena nomu bula. Baleta ni oqo, kemuni na vakalomani, na inuinui ena iotioti ni gauna oqo. Ke sega na nona Yalo Tabu na Kalou, veitalia na levu ni ka o cakava tiko vua na Kalou. O nanuma ni sa cakava tiko, tukuna tiko na itukutuku ni Kalou. Veitalia na levu ni ka, baleta vei keda na mani, ena vinakati me na veisautaki na bula oqo. Baleta ni na sega ni veisau na nomu bula, o na sega tale ni rawa ni veisautaka rawa e dua na bula ni tamata. Se vakacava? Sa sega ni veisautaki na nomu bula na Yalo Tabu na Kalou, sega ni rawa vakadua. Veitalia na levu ni ka o cakava, o nanuma ni o na cakava tiko vua na Kalou, sega vakadua ni o na cakava tiko vua na Kalou. Baleta ni ko cava? Sega tu ni veiliutaki na Kalou ena nomu bula. Ni sa rawati iko rawa, veisautaki iko rawa, kemuni na vakalomani, vaqarai koya na Kalou levu oqo, kerea vua, masuti koya me veiliutaki na nomu bula. Sa na qai rawa vei iko mo na veisautaka tale e dua na tamata, baleta ni sa tiko koya ena nomu bula, veiliutaki tiko ena nomu bula. Au na wilika na Filimoni, rogoca na ka e kaya na Filimoni, na wase 1. Rogoca na ka e kaya na Filimoni. Vosoti au. Na vola i Juta, na vola i Juta. Taito na wase 3, Taito na wase 3, na tikina e 1, kaya vaqo: Vakananumi ira me ra dau talairawarawa vei ira na liu, vei ira sa liu, kei ira sa kaukauwa. Me ra talairawarawa, me ra vakarau tu me ia na ivalavala kece ga e vinaka. Vakananumi ira. Oqo me ra valavala vinaka. Me ra kakua ni vosa vakacacataka e dua na tamata. Me ra kakua ni veiba. Me ra yalomalua. Me ra sa yalolokomi sara vei ira kece ga na tamata. Ni da sa lialia liu, ko i keda tale ga, eda sa talaidredre, eda sa vakacalai, eda sa dau goleva na gagadre ca kei na marau e vuqa, eda sa lomaca ka vuvu, eda sa vakasisila, eda sa dau veicati vakai keda. Kemuni na wekaqu lomani, oqo na noda ivalavala ena gauna e liu. Cava, kemuni na wekaqu lomani? Ena rawata wale ga na Yalo Tabu ni Kalou me na kauta tani veitovo vakayago oqo. Sega tale ni rawata e dua. Veitalia na nomu vinakata iko mo lai tukuna vua e dua na tamata, kemuni na wekaqu, sega ni rawa ni o na rawata vakadua. Kemuni na wekaqu lomani, oqori e rawata ga na Yalo Tabu. Vakananumi koya ga, kemuni na wekaqu lomani, me sureta na nona Yalo Tabu me cakacaka ena nona bula. Baleta na Yalo Tabu ga e rawa ni cakava na ka taucoko oqo. Sega tale ni dua na ka. Rogoca na ka e kaya na Jeremaia. Na Jeremaia na wase 27 ena tikina e 9. Jeremaia na wase 27 ena tikina e 9. Au na wilika na tikina oqo. Rogoca. Jeremaia 27 ena tikina e 9. Kaya na ka vaqo: Ia ko i kemudou, dou sa kakua kina ni rogoci ira na nomudou parofita, se ko ira na nomudou rairai, se ko ira na cava, na nomudou dautadra, se ko ira na nomudou cava, daucaka mana lasu, se ko ira na nomudou daucaka isausau. Era sa vosa vei kemudou ka kaya, dou sa sega ni qaravi tui Papiloni. Kemuni na wekaqu lomani, oqo na ka era na cakava tiko. O cei na tui Papiloni, kemuni na wekaqu lomani? Ko era qarava tiko na tevoro. Kemuni na wekaqu lomani, era na qai mai tukuna tiko. Oqori na ka cakava tiko, sega ni ka, a qai tomana o koya na tikina e 10. Ni ra sa parofisaitaka vei kemudou na ka lasu. Mo dou cava? Mo dou veiyawaki kina kei na nomudou vanua. Ia me ra vakasevi kemudou tani mo dou rusa. Sa qai tomana o koya na tikina 11. Ia na veimatanitu sa vakataqara ki na domodra na ivua ni tui Papiloni, me ra qaravi koya, kau sa laivi ira me ra tiko ena nodra vanua, a sa kaya ko Jiova, ka sa wareca ka tikotiko ga kina. Kemuni na wekaqu lomani, oqo era na mai cakava tiko. Era na vinakata me ra na vakacalai iko, vakacalai au. E cava, kemuni na wekaqu lomani? Oqo na ka era cakava tiko na tamata, ni sa sega ni veiliutaki na Yalo Tabu ena nodra bula, kemuni na wekaqu lomani. O na sega tale ni rawa vei iko mo na veisautaka e dua na tamata. Oqo na nona itavi na Kalou. E cakava na Kalou. Sega tale ni dua na ka eda rawa ni cakava rawa na tamata. Oqo na nona itavi na Kalou. Rogoca na ka e kaya na Jeremaia na wase 24 na tikina e 7. Jeremaia na wase 24 na tikina e 7. Au na wilika. Jeremaia 24 na tikina e 7, kaya na tikina vaqo na parofita Jeremaia. 24 ena tikina e 7, au na wilika. Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina, ni sa i au ko Jiova. Ia era na yaco me ra noqu tamata, kau na yaco me nodra Kalou, ni ra sa lesu mai vei au ena lomadra dina. Kemuni na wekaqu lomani, na lotu vakayalo ka vakaidina e vaqara na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. Cava na lotu vakayalo ka vakaidina? Sa veiliutaki na Yalo Tabu ena nomu bula. Ke sega na Yalo Tabu, sega ni rawa. Baleta na vu ni ka dina na Yalo Tabu. Au na wilika tale. Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina, ni sa i au ko Jiova. Ia era na yaco me ra noqu tamata, kau na yaco me nodra Kalou, ni ra sa lesu mai vei au ena lomadra dina. Kemuni na wekaqu lomani, na nona Yalo Tabu na Kalou ena cakava na cakacaka ni veivutuni. Ena cakava na cakacaka ni veivutuni. Na gauna nikua, kemuni na wekaqu lomani, sa cava? Sa ra tamata sa vakayagataki tu na parofita vakailasu ena gauna nikua. Cava? Ena gauna oya, nodra gauna na Isireli, sa vakayagataki tu mai kina na parofita vakailasu. Qai vakacava ni otioti ni gauna sa voleka ni lesu mai kina o Jisu oqo, kemuni na wekaqu? Sa na qai levu cake, sa na qai cava? Levu na ka mana veivakacalai ena yaco, ena vakatara tiko na Kalou, ena vakatara wale ga vei ira na tamata era sega ni lomana tiko na ka dina, sega ni vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki ena nodra bula. Rawarawa, kemuni na wekaqu lomani, sega ni dredre. Turaga, au sureta na nomuni Yalo Tabu, veiliutaki na noqu bula. Sa rauta o koya na cakava na ka taucoko. Ena vakaraitaka vei iko na tamata dina. Rau na duavata kei na tamata dina. Rau na cakacaka vata kei na tamata dina. Baleta ni cava, kemuni na wekaqu lomani? Drau sa yalo vata. Ko na ka meda vakasaqara. Sa yalo vata. Era na cakacaka vata. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Ena ivolamata, ena macawa sa oti, au dabe tiko, au vakayagataka tiko na ivolamata. Au sa qai raica e dua na turaga e cakava mai e dua na, e va na sipuni. Biuta o koya e va na sipuni. Sa qai, ena sipuni oya ratou veiteregi toka na sipuni. Gauna rau sa veiteregi tiko ena sipuni, cakava toka e dua na square. Sa qai taura o koya e va na batiri. Va na batiri, sa qai biuta o koya yadua ena veisipuni taucoko ena loma ni sipuni. Dua na sipuni qo, rua, tolu, va na sipuni. Va na batiri. Sa qai ratou veitosaki toka na batiri qo me vaka dua na positive, sa qai lako tale na positive, sa na ya, me ratou yaco vata tiko vaka me ratou veitautauri tiko na positive qo. Me ratou na qai veipasitaka tiko na ka. Au sega ni kila cava ratou pasitaka tiko. Sa i koya ga na veipasitaka na livaliva. Ena loma ni sipuni qo, o koya na square qo, sa qai biuta kina o koya e dua na 20 cents. Taurataka o koya e dua na batiri, sa qai biuta o koya e dua na 20 cents i loma. Biuta o koya na batiri, kila na ka e yaco ena 20 cents qo, turaga kei na marama? Qai talave cake mai na 20 cents qo, sa qai mai yavavala toka ena maliwa ya. Sega vakadua ni terega e dua na ka, sa qai mai yavavala toka, yavavala toka. Kemuni na wekaqu lomani, sa tiko na nona Yalo Tabu na Kalou ena nomu bula kei na noqu bula. Ena veisautaka na ka taucoko. Ena yavavala na ka taucoko. Sega ni dua na ka e dredre. Yalovata ena lako mai. Da na veilomani, da na cakacaka vata. Qo na ka e waraka tu vuravura ena gauna nikua, kemuni na wekaqu lomani. Sa wawa vakadede ko vuravura me ra vakaraitaki ira na tamata ni Kalou. Wawa vakadede, wawa vakadede vakacava? Me vakaraitaki na Yalo Tabu, veiliutaki ena nodra bula. Baleta ni sa veiliutaki na Yalo Tabu ena nodra bula, kemuni na wekaqu lomani, era na yalovata, era na cakacaka vata, era na veilomani. Baleta ni qo ni vua ni Yalo Tabu ena solia tu na nodra bula. Ena yaco na leqa, baleta sa na yaco mai na leqa, veitaravi mai na qai leqa. Na leqa sa na yaco tu na vuravura ena gauna nikua, kemuni na wekaqu lomani. Sa na sega ni rawa ni da na tarova. Sa na yaco tu mai na veigauna taucoko. Sa na leqa tu mada ga na veika era, ka buli era tu qo. Kemuni na wekaqu, na dredre eda sa na sotava sa na qai levu ga mai. Ia na tamata e sa veiliutaki tiko na Yalo Tabu ena nona bula, ena vosota na ka kece ga. Vaka e tukuna na iVola Tabu. Yalo malumalumu, yalo malua, vakacegu, reki, marau, vosota vakadede, loma. Ena nomu itovo ni bula, o na cakava o iko na ka taucoko, na vakaraitaki Jisu ena veivanua ko na lako tiko kina. Qo na ka meda sa vakasaqara ni otioti ni gauna oqo. Me liutaki na noda bula na nona Yalo Tabu na Kalou, me rawa ni da qaqa tiko, sega ni da cakava tiko na ka ena noda kaukauwa vakatamata, ena nona kaukauwa taudua ga na Kalou levu mai lomalagi. Rogoca na ka e kaya. Na ikarua ni Korinica, na wase 15, na tikina e 19. Rogoca na imatai ni Korinica, wase 15, na tikina e 19, au na wilika. Imatai ni Korinica, na wase 15, na tikina e 19. Ka toka ni vakaoqo o Paula, o koya e tukuna vakalevu o koya na cakacaka ni Yalo Tabu ena nona bula. Tikina e 19. Rogoca na tikina e 19, au na wilika. Kevaka eda sa vakanuinui me yaga vei keda na Karisito ena bula ga oqo, eda sa qai vakaloloma vakalevu cake vei ira na tamata kece. Cava o na vakanuinui tiko vua na Kalou levu oqo? Turaga, au kerea oqo, au kerea oqo, au kerea oqo, kerea oqo, kemuni na wekaqu lomani. Sureta na nona Yalo Tabu na Kalou. Baleta ni sa tiko na nona Yalo Tabu na Kalou, vakacegu sega ni solia rawa vuravura. O na sega tale ni vinakata qo, o na sega tale ni vinakata. Qori na nona itavi na Kalou. O koya e qaravi iko tu mai na gauna o sucu mai kina. O koya sa digitaki iko tu mai na gauna o sa bera ni kunekunetaki kina me yacova mai qo, o koya e qaravi iko tu ga. E cava? Cava o na cakava vua? Roma na wase 8. Wase 8 na tikina e 9. Rogoca na ka e kaya na Roma na wase 8 na tikina e 9. Ia sa sega ni vakayago na nomudou itovo, sa vakayalo ga kevaka sa dina ni sa tiko ena lomamudou na Yalo ni Kalou. Ia kevaka e dua na tamata sa sega ni tiko e lomana na Yalo i Karisito, sa sega ni nona ko koya oqo. Kemuni vakalomani, sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Veiliutaki ena nomu bula. O koya, na lako o koya me lai tukuna na itukutuku kei Jisu. Tamata sara ga sa vakarautaki koya tu o Jisu me na rogoca na itukutuku, ena rogoca, rau na yalovata. Sega ni nomu itavi na ka taucoko. Sega ni qai nomu, au sa lako, qori na nona itavi na Kalou. O iko vakatara mada ga me veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou ena nomu bula. Sa veiliutaki o koya, sa na kauti iko o koya ena vanua ga e dodonu mo na lako kina. Ena tukuna o koya na itukutuku dodonu mo na tukuna, baleta na itukutuku ya e gadreva sara tu ga o koya ena kena gauna donu. Ena sega ni oca, ena vakacegu. Sega ni o mai cakava tiko na ka ena siga kei na bogi. Sega ni o qai tobalema mo mai vakarautaka tiko oqo ena siga kei na bogi. Vakacegu, sega ni solia rawa vuravura, baleta ni cava? Ni o iko o sa cakava tiko na nomu bula ena veisiga kece sara. O ira tale ga era na raica tiko na bula oqori, wawa vakadede tiko me ra vakaraitaki na tamata ni Kalou. Ena cakava tiko o koya na nona kaukauwa, sega ena nomu kaukauwa vakatamata. Rogoca, Cakacaka na wase 10, au na wilika. Cakacaka na wase 10, ena tikina e 45. Cakacaka na wase 10, tikina e 45. Au na wilika tikina e 44 mai cake. Ni sa tukuna tiko na vosa oqo ko Pita, sa lutu na Yalo Tabu ki vei ira kece ga era sa rogoca na vosa. Sa qai tomana o koya na tikina e 45. Ia ko iratou sa cili ka vakabauta, sa vakabauta, sa lako vata mai kei Pita, eratou sa kurabui ni sa sovaraki na Yalo Tabu ki vei ira tale ga na kai matanitu tani. Kemuni vakalomani, qo na gauna. Kakua ni o beca e dua na tamata, kemuni vakalomani. So ra dau tukuna, sega ni lotu. Sega ni lotu vaKarisito. Kemuni vakalomani, na Yalo Tabu e sega ni digitaka e dua na tamata. Baleta ni kaya vei au na iVola Tabu, a noqu vale na lomadra na tamata. Ke dua na tamata sa tiko, tiko na nona gusuna, tiko na icegu, tiko na matana e rua, tiko na daligana, e tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou. Tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou. Se mani vakacava na noda raici ira tu, raici koya tu oqo, sega ni mai qaravi koya na Kalou, sega ni lotu, tiko vua na Yalo Tabu. Ia cava? Sovaraki na Yalo Tabu vei keda kece ga. Ko sa cakava na Kalou. Baleta na nona loloma e sovaraka tu kina o koya na Yalo Tabu. E sova me rawa ni cava? Vakatara. Se mani vakacava, kemuni vakalomani, na nomu bula ivalavala ca, ena cakava na Yalo Tabu, ena vakaraitaka vei iko. Baleta ni o koya e Kalou. Sega tale ni dua na ka ena rawa mo na cakava. O iko vakataki iko. O sega ni rawa ni veisautaka na yagomu. Sega ni rawa ni veisautaka e dua na lepate na yagona. Sega ni veisautaka e dua na lepate na tavi tonotono ni yagona. Sega ni veisautaka na kai ciopea na yagona. Ena rawata vakacava mo veisautaki iko, kemuni na, sega ni rawata. E rawata ga na kaukauwa ni Yalo Tabu, baleta ni o koya oqori ena vukei iko, vukei au, me rawa ni daru na qaqa tiko. Sega tale ni dua na ka. Eda na cakacaka tiko vata kei koya na Kalou. Ena vukei keda tiko meda na qaqa tiko ena veigauna eda lako tiko kina. Se mani vakacava. Matai ni Korinica na wase 6 na tikina 19. Au na wilika na tikina oya. Matai ni Korinica na wase 6 na tikina 19, kaya kina vaqo o Paula vei ira mai Korinica, wase 6 na tikina 19. Rogoca. Wase 6 na tikina 19. E vakaevei? Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, o koya sa curumi kemudou, o koya dou sa rawata mai vua na Kalou, ia dou sa sega ni nomudou. Kemuni vakalomani, eda sega ni neidua. Ia vakacava? Na Yalo Tabu ni Kalou, ke sa tiko vata kei iko, sa nona na Kalou. Ia ni sa sega ga na Yalo Tabu, kemuni vakalomani, tevoro. Sa veiliutaki tiko ena nomu bula. Qo na vuna meda kerei kina, meda sega, meda sureta na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Baleta ni cava? Me na mai vukei iko, vukei au, me rawa ni daru na qaqa tiko. Kakua ni daru cakava tu ga ena nodaru cakacaka wale tu ga, veivakalialiai tu, veivakaisini wale tu ga. Eda na vakaisini mai vei ira na tamata e sega vei ira na Yalo Tabu ni Kalou. Tamata wale ga sa tiko vua na Yalo Tabu ni Kalou, kemuni vakalomani, na sega ni dau veivakaisini. Veitalia na nodra tukuna tiko na itukutuku kei Jisu. Baleta kila na Kalou levu oqo, na ka eda cakava ena veisiga yadudua. Kainaka kina, daunivunau, dauvunau, Solomoni na vuku, ena lewa na ka taucoko na Kalou. Se vinaka se ca. E dau veilewaitaki na ka ca, kemuni na wekaqu lomani? Io. E dau veilewaitaki na ka vinaka. Kemuni na wekaqu, vuravura oqo e sega ni dau veilewaitaki na ka vinaka. Ia na Kalou ena veilewaitaka baleta na cava, kemuni na wekaqu lomani? Cava na vuna o cakava kina na ka vinaka oqori? Cava na vuna o cakava kina na ka vinaka oqori? Ia na kila ga na Kalou. Ya na vuna, kemuni na wekaqu lomani, vinakati me veiliutaki na Yalo Tabu. Me rawa ni dua na ka o cakava me vuna tiko ga na Kalou, o koya e veiliutaki tiko na nomu bula. Mo kakua ni veivakaisini na nomu caka vinaka. Ni veiliutaki tiko na tevoro. Solia, baleta o koya e dau soli ka vei au. Solia, rawata e dua na ka. Qo na vuna e veiliutaki kina na ka vinaka. Baleta ni cava? O koya e vakavuna tiko na nomu caka vinaka. O koya, kemuni na wekaqu lomani, e veivakaisini. Veivakaisini na tevoro, na veivakaisini tale ga o iko. Sa veiliutaki tiko na tevoro ena nomu bula. Cakava, vukei keda tiko me rawa ni da qaqa tiko. Cakava tiko na Roma na wase 5 na tikina e 5. Rogoca na ka na Roma na wase 5 na tikina e 5. Roma na wase 5 na tikina e 5. Rogoca na ka e kaya na Roma na wase 5 na tikina e 5. Kevaka e dua na ka me da masuta ena iotioti ni gauna qo, kemuni na wekaqu lomani, me da masuta na nona Yalo Tabu na Kalou me rawa ni vukei keda tiko, me rawa ni da cakava tiko na cakacaka vinaka. Roma na wase 5 na tikina e 5. Ia sa sega ni madua ena vuku ni nuinuinui, ni sa sovaraki ki na yaloda na loloma ni Kalou, ni sa soli vei keda na Yalo Tabu. Sovaraki. O cei, kemuni na wekaqu lomani? Vei keda na lotu ni Kavitu wale ga, vei keda na lotu vaKarisito wale ga, kemuni na wekaqu, sega, na wekaqu lomani. Na Yalo Tabu ni Kalou sa tiko ena lomadra. Ia sa waraka tiko e dua e veiliutaki na nona Yalo Tabu. Veidregati ena Yalo Tabu ni Kalou, ena kauti ira vata mai. Me vakataka, kemuni na wekaqu lomani, na sede oya, 20 na sede, e yavavala toka o koya. Ena dela ni macawa oya, sega ni dua e tarai koya tu. Kemuni na wekaqu lomani, veivakurabuitaki na ka e cakava na batiri oya. Ia o koya na Kalou levu mai lomalagi ena cakava na nomu bula kei na noqu bula. Ena kauti iko na vanua donu. Ena kauti iko na tamata donu. Baleta na cava, kemuni na wekaqu? Ke sa vakatala na Kalou na veivakacalai mana, ena vakatala na Kalou. Kalou mai na vukei iko na Yalo Tabu me rawa ni na qaqa tiko, vakarautaki iko ki na nomuni lesu tale mai. Vakatarai wale ga. Vakatala na Kalou na veivakacalai mana vei ira sa dau vinakata na ka lasu, vei ira sega ni vakadinata na ka dina. Ia cava? Vei ira na tamata era vakadinata na ka dina, era na yalovata tiko vakavarau ki na nona lesu tale mai. Era na vakatokai me nona digitaki na Kalou, kemuni na wekaqu lomani, me vaka e kaya na Vakatakila ya na wase 14 na tikina e 1: Volai tu ena yadredra na yaca i Tamana kei na yaca ni Lami o Jisu Karisito. Ia ena lomadra sa veiliutaki tu kina na nona Yalo Tabu na Kalou. Vukei iko tiko, vukei au. Se mani vakacava na dredre eda na lako curuma, kemuni na wekaqu lomani, qaqa tiko ni o koya na Kalou levu na Yalo Tabu oqo ena cakava tiko o koya na veika taucoko oqo me rawa ni na vukei iko tiko, vukei au, me daru qaqa tiko. Efeso na wase 6, rogoca na ka e kaya na Efeso na wase 6 na tikina 17. Efeso na wase 6 na tikina 17. Rogoca, au na wilika. Au na wilika. Efeso na wase 6 na tikina 17. Ka kauta na bula me vakaruru ni ulu kei na iseleiwau ni Yalo Tabu, oqori na vosa ni Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, au sa dau tukuna vakawasoma ni nona vosa na Kalou, oqori e nona iseleiwau na Yalo Tabu. Ni ko vinakata me nomu iseleiwau na vosa ni Kalou, sureta na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki na nomu bula. O na cakava na ka e vinakata na iVola Tabu. Baleta ni iVola Tabu e volai, e vakauti ira na Yalo Tabu, era vola na iVola Tabu. Raica mada na duidui ni tamata era bula mai. Dua vata tiko ga na ka era tukuna mai. Sega ni duidui. Baleta ni cava? Ni veiliutaki tiko ga e dua na yalo, sai koya na Yalo Tabu ni Kalou. Ni otioti ni gauna oqo, vakavakarau na nona lesu tale mai o Jisu Karisito. Na tamata wale ga e vakarautaki, vakatara na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki na nodra bula, kemuni na wekaqu lomani, ena curu waraki Jisu ena nona lesu tale mai. Baleta ni o rau sa veikilai ga vata kei Jisu Karisito ena vuku ni yalo sa liutaki rau tu. Vukei keda tiko meda qaqa. Se vakacava na dredre eda lako curuma, kemuni na wekaqu lomani, ena yaga kina na mate nei Jisu Karisito ena kauveilatai. Kevaka e sega, kemuni na wekaqu lomani, sai koya ga e lai noda mata tiko mai lomalagi, noda bete tiko mai lomalagi, kainaka tiko vei Tamana, Tamaqu, sa bera ni vakayagataka tiko na nodaru kaukauwa, sai koya na Yalo Tabu. Vakayagataki koya. Sureti koya me cakacaka ena nomu bula kei na noqu bula. Daru na rawa vakarau tu ki na nona lesu tale mai. Au vodo tiko mai na basi. Vosoti au niu dau vakayagataka vakalevu tiko na basi, baleta na vanua ya au dau veitosoyaki tiko kina. Vodo tiko mai na basi ena mataka ni dua na siga Vakaraubuka sa oti. Gauna sa vodo mai kina, lako toka mai na music. Lako toka mai na music. Vakarorogo tiko keimami, so era lagalaga sere tale tiko ga ni sa lako tiko na music, laga sere tiko. Au qai kidacala sa tao na basi ena dua na lomaloma ni rua na bus stop. O cei beka sa lai tarova tu qo na basi? Lade mai dua na turaga mai loma. Lade ga mai na turaga ni Idia qo, draiva toka na kai Idia. Nona dabe ga o koya sa tekivu me rau veitalanoa. Au qai rai yani, au qai vakarogoca vakalailai sa lako i ra na volume ni retio qo. Sa tekivu rau me rau sa pepe sausau, rau veitalanoa. Baleta na cava, kemuni na wekaqu lomani? Rau veikilai. Rau veitalanoa tiko. Rau veitalanoa tiko mai kea, kemuni na wekaqu lomani. Gone vanua e vodo mai kina ya, me yacova sara ga vakadua mai na bus stand mai Suva. Sobu, keimami sobu na kena vo, rau veitalanoa tiko ni rau veikilai. Lewe ni lotu tabu yani, se mani vakacava na nomu tiko ni o sa dina tiko vua na Kalou, sureti koya na Yalo Tabu me veiliutaki ena nomu bula. Tamata wale ga ena kilai mai lomalagi sa veiliutaki na Yalo Tabu ena nona bula. Ke sega, wekaqu lomani, se vakanuinui vakacava eda na cakava, eda na nanuma ni da na qaravi koya tiko na Kalou. Vakacava, kemuni na wekaqu lomani? Me vaka e tukuna na Vakatakila ya na wase 14 na tikina 11. Era qaravi koya tiko na Kalou ena yaluma, ena rere, era nanuma me ra na qai vakadonui ena nodra caka vinaka. Eda sa vakadonui oti. Jisu sa voli keda oti. O koya sa mai lomani keda. E cava? Da vakatarai koya ga na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Eda na waraki koya ena nona lesu tale mai. Vakalougatataki keda na Kalou. Vukei keda tiko meda qaqa tiko. Sureta tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Baleta ena qai vukei iko o koya. Vakasavasava tiko. Dro tani na tevoro. Baleta sa tu ena noda bula na tevoro. Veiliutaki tu ena nomu bula ena veisiga yadua. Ena vuna eda cakava tiko kina na itovo vakayago. Ia ni sa lako na tevoro, eda sa na yalo vata kei koya na Kalou. Veiliutaki na Yalo Tabu. Vua ni Yalo Tabu. Sa i koya, sega na ivunau eda na cudruvi kina. Dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomu veivakananumi. Vukei keimami, Turaga, me keimami sureta na nomuni Yalo Tabu me rawa ni vukea na bula malumalumu oqo, vakarau kina na nomuni lesu tale mai. Jisu na iVakabula.